فضل معنا الصباح على اذاعه راديو نو مورنينغ شو. شنو نقول لك اخويا؟ الله يحفظك. كي غنبدا معاك، كي غنكمل معاك، كي غندير معاك، انا ما عرفتش شنو ندير معاك. انا كي غنبدا معاك اخويا راني في حلم. يا نوراني يا نوراني. الميكرو سي un compresseur de ouf. انا مش تبارك الله عليك. on a tout mis. شوف on a tout mis. Il y a un gars qui est venu, tu vois, il a dit bon, vous voulez quel traitement? Et on a dit tout, il a mis tout. Il a tout activé, tout est activé. تبارك الله عليكم. فضل مرحبا اخويا. مرحبا. Merci beaucoup. Merci. C'est gentil. يا نوراني شحال فرحان اليوم. c'est gentil. انت جيتي لعندي حتى لهنا. remarque c'est pas loin, moi j'habite pas très loin ياك. ماشي بعيد قريب. ايه خويا على قبل القضيه شديت هاد الطاكسي هذوك الزرق البلو لا هانيه ترونكيل وجيتي بخير وعلى خير 5 DH. بخير. لا قبل هاد القضيه ديال فين ساكن نتايا داكور. لا بلاتي انت ساكن في انت في البلاصه ساكن فيها الحلم ديال حياتي بخبارك. سي با نكون ساكن بحالك بخبارك. سي لو با وي سي الغيف دو ما في نكون ساكن بحالك بخبارك. هاد القضيه بخبارك فضل فين ساكن. C'est la vie d'artiste. Après. بلاتي عليك اسيدي. Moi je veux dire un truc, je suis très content d'être là. Ah oui. ياك ça va, je suis bien là. C'est très bien. ياك والله العظيم c'est un plaisir et c'est un kiff. C'est-à-dire que moi je vous écoute, j'écoute toute l'équipe et chapeau parce que moi j'ai l'habitude en France d'avoir des radios comme ouais bah comme voilà. L'énergie. Et ça fait plaisir d'avoir une radio comme ça au Maghreb, au Maroc, parce que je sais que vous êtes suivis partout, en Tunisie, en Algérie et tout, et ça fait plaisir au tabarakallah alaikum. Voilà. Et je le dis du fond du cœur. Non, c'est vrai. Il faut encourager des gens comme vous. الله يحفظك اخويا. مرحبا اخويا فضل. فضل انا صراحه انا الحلم ديالي نكون ساكن بحالك. صراحه صراحه فين ساكن فضل؟ Non mais non. C'est mon rêve. Si pas loin. C'est pas loin. فضل فين ساكن؟ فضل فين ساكن؟ pas loin. فين ساكن فضل؟ فين ساكن؟ Non pas loin. تعرف فين ساكن؟ فين ساكن في واحد البلاصات هنا تنحلم نسكن. لا هي سي الكونسيبت اللي هو فضل ساكن في ان اوتيل. فوالا سي تو تشابيت دون ان اوتيل. سي كلاس اصاحبي. T'as vu ça un peu? سي لا كلاس اصاحبي. عمر الشريف كان ساكن في اوتيل تا الله يرحمه. C'est ce que j'allais سي dire. الميك اصاحبي كوم سا ساكن في اوتيل. سادير كو فهمتيني ما فهمتينيش. شو هاشتي واو. لا مي سي با شو سي جينيال. انا نحلم نسكن في اوتيل اصاحبي. نكون ساكن في اوتيل. Oh là là. Ouais mais il y a des fois tu sais, moi j'ai l'effet inverse. C'est vrai que j'ai de la chance. Donc j'habite dans un hôtel, c'est vrai. Mais j'habite aussi à Marrakech, attention. عندي ظرف في مراكش. انت ساكن في اوتيل ونقول لك خمسة وخميس باسكو الاوتيل سي 5 ايطوال. C'est génial là ça. Donc l'effet inverse, c'est quoi l'effet inverse? C'est bien, c'est pas bien. Il y a des fois où comment dire, comme tu veux ton intimité et tout ça, il y a des fois t'as pas envie de sourire. T'as vu le sourire d'Yali? Ouais, c'est vrai. Qui est vrai, hein, qui est sincère, attention. Il y a des fois t'as pas envie de dire bonjour et tout, et du coup t'es obligé de dire bonjour et tu passes au moins 20 minutes à la réception à dire ah tu vois là allez quoi بخير ouais جيتي ولا بس عليك quoi فين كنتي. لا ما جيت. جيتك خرجت لهنايا ورجعت عاوتاني. فضيل غادي نديرو معاك بزاف حوايج اليوم. فضيل غنتكلموا على الرجوع مع يا نوراني يلي نعشق في الاجواء. هذا من الالبوم ومن الاغاني اللي جايين اللي صوبتي واللي مصوبين اللي مقادين اللي محطوطين مع رضوان. هذا سي لا ميزون بوش. هذا غير فهمتي. هذا غير ديك ديال فاش كتدخل. هذا باش كتكون كتغدى كتغسل يديك. هذا باش كيجيبوا لك كتغسل يديك صافي. باش كتغسل يديك صافي. مي هذاك البسطيله عاد جايه فهمتي. البسطيله شحال 10 ايام 15 يوم 15 jours 10 jours. Je pense que tu vas l'avoir avant. Je vais te l'envoyer à ton WhatsApp. Très bien. صافي اخويا مرحبا. Mais c'est la bombe. Il faut leur dire aux auditeurs c'est moi qui envoie les chansons en direct en live. Exactement. انت اللي مكلف. ياك سيدي انا مكلف كلشي ماناجر تو. مرحبا اخويا. اللي بغى شي واحد شي عرس ولا شي حاجه يعيط لمومو. ولا اللي خاصو 035 300 انت كديرش عسل نزايا. J'ai fait cet été, j'ai fait un bon Earth, une grande personnalité dans le Nord, à Tétouan. Non, j'aime faire ça. Mais qalal, c'est-à-dire que je peux aller chez un pote ou واحد اللي ما عندوش, je le fais favor. C'est vrai. والله العظيم. لا ماشي الملايين كيسمعوك دابا. C'est vrai. كاين جوج حوايج مهمين افضل. اول حاجه انه
الناس ما كيتخيلوش انه فوديل يقدر يجي يغني في العرس ديالهم دابا الا قلتيها غادي يعيطوا لك بزاف عطا لك كارونتي مي كارونتي العماريه سي نخليها الصويري وين ما عيطوا الماروك صراحه لا حيت هو تبارك الله عليه دايوغ سي نوزيكو جو في ان بيزو الصويري ما تقيش ليه العماريه ما تقربش ليه داكشي ديالو داكشي الدومين ديالو ديك هذيك الدوره ديال هذيك هي كالدوره شتي تعلمت ولا ما تعلمتش لا معلوم داها والله ما خلاها هي كالدور عروسه كالدور ضربوها كالدور دوك تقدر دير عرس فابور زعما ممكن جو بو فير سا selon les bourses ما نحقر حتى واحد لا فابور سي با لي بورس فابور ما كاينش لا بورس سي لو كور سي ان بليزير سي Vraiment. Il n'y a pas que l'argent dans la vie. Wallah la hadith. Vraiment, Fodel. Wallah. Fodel, t'es en train de me pousser à faire quelque chose là. Quoi donc? T'es en train de pousser à faire quelque chose. Allah yahfadek. Mais vraiment. Il faut leur dire aux auditeurs qu'on se connaît déjà depuis très longtemps. Depuis bien avant. On se croise souvent. On connaît très longtemps. Et ديما كنتلاقى معاه ومع فوديل وكنقول لك امتى غتجي ليميسيون كتقول لي شوف حتى ندير شي حاجه غنجي ليميسيون ما عنديناش بيان سور aller pour aller عنديش نجي نبقى نهضر على والو كتقول لي لا خصني تنخرج اغنيه ولا نخرج شي اغاني وهادشي اللي كاين الله عليك الله يحفظك شتي كيفاش دريبي العاد نلفك دار لي واحد بيضني بالعربيه فهمتي لا سيتي با البيت اتونسيون moi c'est la nia à 200%. Non, tu es trop je te jure, tu es très intelligent, tu es fort. Non. Moi je te jure c'est vrai. Je l'ai remarqué depuis les interviews de Chahaladi, tu es très intelligent, tu es très vraiment حاضي صواريك مزيان زعما رديتني زعما كون انتيليجون الوغ كان والو لا ما كاينش والو وغادي نديروا بزاف الحوايج جو معاك فوديل غادي نكملوا اليوم الشو غنكملوه حتى الوحده دونك كوموندي الغدا on va déjeuner ensemble فوالا on va déjeuner ensemble بغيتي مرحبا اخويا عندي واحد المحلابه كنمشي لها داير نسلم عليهم كاملين سي فري فين في شارع فرنسا بلا ما نقول السميه وعارفين الدراري باللي كنفطر تما انا دابا نمشيو تما اخويا ياك سيدي نمشيو نتغداو ما كاين حتى مشكل والله نمشي نتغدى بغيتي مرحبا راسين تسولتش الحيت لا يميك خاصك دوي انت كتهضر انت الشلحه ان بتي بو باسكو جي غراندي افيك دي بربر معلوم انت كتهضر الشلحه مزيان انت يميك شحال تقريبا شحال النيفو ديالك 3 sur 5 bien دوك تهضر مزيان non j'arrive à dire la fille khta le garçon roi roi quand tu veux pas dire ni l'un ni l'autre mais tu dis lui tu vois dans la conjugaison واخا اتكر attends والريفيه شويه ملحشاني هي ملحشاني ça veut dire bonjour et tu rajoutes le 1 وتخسخشم هي كنبغيك voilà تخسخشم et tu rajoutes le 1 très important تخسخشم l'accent وتخسخشك ما عرفتش شكون هي وحده فيهم الثانيه هي الريفيه هي كنبغيك الولد تخسخشك دابا انا قلت انا كنبغيك تخسخشك اخويا ملحشاني D'ailleurs, je fais un bisou à mon copain Ilyes, qui habite à Rabat. Salam les. Rifi. C'est un jeune kiné, ouais. Ah bah salam les. Salam les. Si t'as mal au dos, tu vas le voir. Ah bah. Sans faire de pub. Pas de souci, pas de problème. مرحبا. واللي يجي قاعد انايا سور بلاس. مرحبا. فوديل. غادي نهضر معك الناس بغا يهضر مع فوديل اليوم 035 300 مرحبا. فوديل غادي انت تزايتي في 1978 مونت لا جولي فرنسا. Ouais. هاد المدينه فيها المغاربه بزاف وي انت العائله ديالك كلها موسيقى جداتك كانت كدير الموسيقى وي كانت كدير ستيل الموسيقى اللي الله يرحمها ستيل الموسيقى اللي كانت كديرو بحال مداحات فوالا à Oran dans une ville juste à côté de Ouaran تلمسان راه بحال فاس تلمسان وكانت تغني العراس وعقل عليها اش كانت تغني هي بيان سور غنينا شي حاجه من كانت كتغني عبد القادر ابو علام باغ اكزومبل كتغني هي elle chantait et avant disait الجلالي يا ابو علام بداك الشيء ثقيل سي كوا سو واش انت مغني ولا انجينير دو سون Non, je suis pas. Le gars, ça fait de l'acoustique. Bon, les gars, il y a un problème d'acoustique ici. Technique. كتقول الجلالي الجلالي يا ابو علام بداك الشيء ثقيل c'était pas speed et je crois que c'est une première chanson que j'ai chantée avec ma grand-mère, je devais avoir 8 ans je crois. عقلي شي اغنيه واحده اخرى là je connaissais moi j'étais l'homme à une chanson quand j'avais 12 ans c'était Abd al-Qadir Abou Alam. Oui, Abd al-Qadir Abou Jilali. Non, avant on disait Jilali. كتقول الجلالي Après elle est devenue Abd al-Qadir Abou Alam, c'est la première interprète
qui a chanté Adlournia. Elle s'appelle Chebba Nouria. Et le premier, ce qu'on appelle le Quincy Jones, le clavier du rail, c'est Marni. Marni qui est très connu dans le rail. Et qui a repris cette chanson. Parce que c'est une chanson, elle faisait partie du domaine public. Donc c'est pas nous. Hein, personne cette chanson. Contrairement à ce que certains disent. Et c'est pas grave. On est dit non, ils l'ont déposé, la chanson. Ah, gars, carrément. Carrément. Mais alors que c'est pas eux. C'est tout. Je sais pas. Je sais pas, là, tu veux pas. Non, je veux pas. Parce que j'aime tout le monde. Très bien. Et cette chanson, j'ai un nouveau single, j'ai un album qui arrive. Je vais rester tranquille, incroyable. Bonne travail, مع الجميع incroyable. ما خاصنا مشاكل هاد الساعه. انا شي مومو كبرت دابا صافي. ياك. انت بديتي كتغني وبديتي الاغاني فاش كنتي كتسمع الام ديالك كتسمع الاغاني في الدار. ياك. اش كنت كتسمع؟ Des cassettes, Cheb, Mami, les premiers Let Me Ride, tout ça, les débuts de Mami. Cheb Hamid, il y en a qui s'appelait Cheb Hamid. Mais l'agani اللي كنتي كتسمع في الزهواني شاب زهواني غنينا شي حاجه اكابيلا من هادشي اللي كنتي كتسمع مع الام ديالك انت اللي عاودتي اللي غنيتيها مع اللي سمعتي كاسيطا وديك الساعه كاسيطا ديك الساعه ياك cassette et je chantais en playback par dessus, je me prenais pour un grand chanteur. Ah, ça c'est bon ça. Abdelkader Aboualem, non. Le mec il bloque sur la chanson. Abdelkader Aboualem. Je sais pas, j'ai un trou là, tu vois. Non, vas-y, non, Mami, je regarde Mami. Mami. هدوها عليا بابا البوليسية هدوها عليا بابا البوليسية حب الدنيا ما هو فاني جيبوا لي مالي جيبوا لي فخوك كنسمع الاغنيه هذه كنسمع جيبوا لي مالي جيبوا لي اللوطو انا كنسحب يربح في اللوطو ساعه نو فات الطوموبيل وكان اللوطو c'est vrai que certains mots entre l'Algérie et le Maroc il y a des trucs qui الا كان فرونسي منطوقه بالدارجه بالطوقه بالعربيه كيسحبك شي حاجه اخرى دوك بديتي انت كتغني الحلم ديالك كان هو الغناء بغيتي تغني واحد الوقيته انت خرجتي من القرايه صافي سيتي قرايه باسكو باغي تغني الوالد ديالك ما كانش متابق بزاف كونتر وضربني ضربك كاع ouais كان يقول لي بون انت كتغني c'était non mais c'était dur à l'époque non faut remettre les choses sur leur contexte كلي دابا كلشي باغي يغني دابا مع internet et tout مع les vidéos avant c'était واحد يتقرب للفن c'était quelque chose déjà fallait avoir une certaine tu devais faire des instruments, tu devais savoir chanter. À l'époque, il n'y avait pas de vocodeur, il n'y avait pas de. Il y a qu'à s'y dire. Qui chante avec Andek Sot ou la main. Voilà, à l'époque, c'était ça. Je te jure que c'était cru et c'était comme ça. À l'époque, tu ne savais pas chanter, c'était bra. Il n'y avait ni logiciel. Moi, j'ai enregistré mon premier album, donc les Case Maona, en analogique. Il n'y avait pas de numérique. C'était avec les bandes encore. Faut resituer tellement je t'aime, j'avais 16 ans. 16 ans, c'est vrai que... J'ai 40 ans aujourd'hui. Waouh. T'imagines? Et j'ai mis un froid. Et à l'époque اخويا حنا كبرنا ما كنا عارفين حنا ماشي حنا ضربنا حساب قلنا السيد كنا كنتصنتوا فيه فاش قعدنا 12 عام يعني واش عندهم العام دابا 40 عام مي على ليبوك فاش كنتي يلاه بديتي واحد المومو بحالي كي سميتو مومو كان لعب واحد الدور مهم وي تبارك الله عليك كان واحد الدور مهم انت بالنسبه اللي هو سيتي تو اللي هو اللي تكلف بك اللي هو اللي كان مجاد معاك اللي علمك لا ديسيبلين واللي داك تقرا الموسيقى قريت الموسيقى مزيان وقريت لي زانسترومون قريت بزاف د الحوايج الوقيته اللي كانوا كاع كلشي كيلعب الكره انت كنتي برافو عليك شكون هو هذا السيد هذا il s'appelle Momo Mohamed Mestar هو اللي il y avait une association je sais pas s'il y a des associations des associations on avait des maisons de quartier genre في الزنقه في الحومه on avait une maison de quartier et lui en fait il s'occupait de cette maison là et il m'avait détecté parce que il faut que je parle de l'firqa que j'avais le joum ديال الراي les étoiles du rail
il y avait mon grand frère, c'était Houal le patron. Et moi j'arrivais et je chantais que cette chanson avec Abdelkader Aboualem. Toujours. L'homme a une chanson. Ouais. Alors tiens, on vous présente Faudel. Ouais, pour chanter, on connaît Abdelkader Aboualem. Ça. Et j'arrivais avec cette chanson et c'était lui le patron. Il y avait donc des Marocains, des Turcs, on était au moins 14 sur le Farqa. Et lui il a dit non, je veux lui. Le petit là. Je suis toujours petit. Hein. Maloum. Mais et c'est vrai que Houa, il était un petit peu كبير عليا. Je crois qu'on avait 15 ans de différence. هو اللي اداني الباريز. هو اللي اداني الشركة هذه الكبيرة Universal Music. Et j'ai signé mon premier contrat grâce à lui. Très de 5 albums. Ouais. Très bien. باقي كتصل به؟ Non. Ça se finit toujours mal, tu sais. Jamais un truc qui se C'est la guerre, c'est la harbe. 12 ans de procès. Non, mais c'est la vérité, Momo. Ah ouais, bah c'est ça. Bah ouais. 12 ans de procédure, mais j'ai gagné, attention. Ok. Voilà. Mais tout ça, c'est du passé, parce que je lui en veux pas. Bon, tu me dis Allah مع رضوان 12 ans. C'est pas pareil parce qu'en fait on est coproducteurs. Après je t'expliquerai. Ça va très bien. Donc mais non. Là, Anna, aujourd'hui, moi je lui en veux pas du tout. Au contraire, c'est la vie, c'est le hayat, c'est comme ça. Toutes les histoires d'amour professionnelles, elles sont toutes comme ça. Jamais si il a pas eu un problème avec un manager. Non, à l'époque c'était tellement on était tellement dans une planète, la Faudelmania, c'était énorme. Tellement je t'aime, c'était Ruina. En France, c'était. Et moi aujourd'hui, je lui en veux pas. Je sais qu'il fait plein de choses. Il continue la musique. Et c'est la vie, tu vois, la vie elle est. là. ما كاين مشكل. c'est vrai هذاك حق اخويا انا في الدومين هذا اللي كيوقع اغلبيه العلاقات كيتسالاو ما كيتسالوش مزيان. C'est des ressources humaines, c'est l'humain. T'imagines, c'est pas une société غادي الخدمه. خصوصا العلاقات ديال الواحد فاش كيكون يلاه بادي وكيبدا مع شي واحد الوقيته هذاك الكارير ديالو كدير بوم الاخر كيجي كيقول له انا هو اللي هذاك هو داك الشيء فاش كينوضوا المشاكل. المهم غنيتي من بعد. Mais c'était lui en plus qui était parti, c'était même pas. ما كاين مشكل. غادي دو فاسون انت راك كتعترف لي بانه راه النهار الاول يلاه بديتي كنتي باقي صغير 16 عام هو اللي تعاون معاك هو اللي كان معاك. هذه ما كتحيدش هذه. المهم غنيتي اخويا راك غنيتي بزاف. غنيتي كيف ما قلتي سي لا فودلمانيا واحد الوقيته في فرنسا في المغرب في المغرب بارتو فودل موين اورون بارتو فودل. انت كنتي على ليبوك واحد المغني اللي خرج من الجنب اللي جا ما عرفناش منين جا اللي بام ميسي واحد الوقيته بان كيجري في الزنقه فهمتيني كيجري في الزنقه تبع واحد البنت كيقول لها واش شحال جريتي بهذا الكليب اخويا وما عرقتيش؟ والله الا باقي عندي السبردينه اللي كانت في الكليب. حلف بالله والله العظيم. واو اخرجوا الكليب بيان سور سيروا شوفوه ديال ترمون بغيك كتجري وتابعها. بون صراحه البنت ما كانتش زوينه بزاف ما تستحقش ديك الجريه كامله صراحه. انايا فهمتي نجري عليها واحد 4 متر ولا صافي سيري. D'ailleurs, on m'a même pas dit bonjour au début. Moi j'étais en deuxième classe, elle est partie en première classe. À l'époque, ma cage fleuse. Ah oui, c'est ça. Et c'est comme ça, c'est la vie. C'est la vie. Et du coup, on s'est recroisés 3 ans après. Et je lui ai dit, tu te rappelles de moi? خلتي عليها ومن بعد هو اللي جرى وتبعته هي. هو اللي جرى قال tu te rappelles maintenant مسلم عليك. À l'époque, il y avait des budgets sur 3 jours. Maintenant, tu fais un clip en une après-midi. Là maintenant يقدروا كاع بداو كيديروا الكليبات اقصر من لا ديوري دو لا شونسون. La chanson elle fait 3 minutes ou il fait le clip en 2 minutes. فهمتي وصافي كملوا بالزربه وكيزيدوا دي زيماج هذا اخر. Il rajoute une interlude. Bon après Faudel voyez quoi, il y avait 2-3 soleils. Alors bon, شحال من عام 1998 le 27 septembre ouais. Septembre 1998. Un truc de dingue. Ah c'est folie. Qui j'ai de l'affaire de 3 soleils? L'affaire un truc de dingue. C'est un monsieur Smito Pascal Nègre. Ah, c'est le patron, le PDG de Universal Music Monde. Ouais. Et il a dit, écoute, il avait à l'époque les 3 ténors Pavarotti, ils avaient fait un énorme projet américain. Il a dit, écoute, moi j'ai 3 chanteurs de rail, Rachita, Khaled et Faudel. Et moi j'arrivais, j'avais 20 ans. T'imagines toi? Tu chantes avec un mec que tu adorais.
tu adores toujours. Khaled, qui est le patron, qui est le patriarche, tu vois. Rachida dans un autre style, parce que j'aime aussi la couleur Diallo. Elle a fait quelque chose. Moi, j'aime beaucoup Rachid. Et on est arrivé, boum, 100 musiciens. 100. Mia. Le fils de l'orchestre du Caire de Abdou Wahab, c'était énorme. La rythmique de Bowie, on avait Bowie, David Bowie. Ouais. Guitariste de Michael Jackson, c'était énorme. Hassim Ramzi, c'était le percu de Led Zeppelin. Enfin, c'est parti dans un... C'est-à-dire que les musiciens, ils étaient plus stars que nous à l'époque. Non, mais ça a coûté un fric fou. Wow. Parce que tu peux pas faire un projet à K si le budget était colossal. Et moi, j'arrivais, c'est-à-dire que tu arrives dans un projet comme ça, tu... Oui, bien sûr, on avait chanté ensemble. J'avais 16 ans. Parce qu'on était la même maison de disques. Ouais, donc, lui chez Barclay, moi chez Mercury. Et non, on se connaissait déjà depuis très longtemps. C'est énorme. Ouais. Non, mais c'était juste un... C'est-à-dire que on est acteur. Moi, j'ai juste acheté au moins une trentaine de CD d'Un, deux, trois Soleil à la Fnac. C'est-à-dire que j'allais, on me disait, mais qu'est-ce que tu fais? Je dis, bah oui. C'est-à-dire que je suis devenu fan de ce projet. Et c'est culte. عاودني شي حاجه اللي وقعت شي حاجه اللي ما عارفينهاش حنا في البروجي هذا تروز شي حاجه اللي غريبه وقعت في الكوليس شي حاجه شي ملاقيه شي تخربيقه وقعت شي une belle surprise. Sting عرضت Sting. J'ai invité Sting parce que كانت عندي العلاقه مع son manager Miles Copeland, qui est le frère de Stewart Copeland, donc le batteur de Police. Et parce que j'étais très Quinry avant le 11 septembre. On avait vraiment l'idée de développer aux États-Unis et tout. Et après, il y a eu ce... Ah ouais, c'était comme... Bah oui, parce que j'avais une trentaine de concerts et la maison de disques avait investi pour faire un truc aux États-Unis. Et Sting, donc on a invité Sting. Et c'était moi qui l'avais invité. J'avais invité mes parents et Sting. Il était avec mes parents. Ouais. Il y avait tes parents et Sting un truc de ouf avec Zif à côté de Sting. Voilà, je lui ai dit bah voilà, je te présente ma mère, toujours Hadi, on a toujours classique quoi qu'il arrive, normal et j'invite Cheb Mami. Parce que je disais pourquoi c'est pas possible, parce que l'alaqa, parce que Cheb Mami m'a donné des coups de main aussi, très important, il faut le souligner. Donc j'invite Mami et son manager, ils arrivent, donc tout ce groupe. Donc ils sont arrivés. La alaqa, si tu veux, avec Desert Rose, c'est fait avec dans les coulisses. Et ça, c'est une histoire vraie. Waouh. Un truc de dingue. Donc j'invite, et lui, il lui a proposé le CD. Alors que normalement, non, c'est Mami qui a donné et Mami en fait était venue pour faire un peu son marché. L'Américain, il vient, il regarde, il observe, il voit le spectacle, ok. Il avait reconnu je sais pas si tu te rappelles de Cachemire, l'album d'Iel Led Zeppelin. Il y avait des musiciens orientaux qu'il connaissait. Donc il est venu pour chercher une voix raï, désert. Il est venu. Et c'est vrai que Mami avait, moi je suis fair play, la vérité, avait déjà plus de mérite que moi, plus de carrière que moi. Et surtout, il avait musicalement, ça s'approchait avec la clarinette, avec Sting. C'est la vérité. C'est très bien. Il rencontre Khaled. Khaled ne le reconnaît pas. Waouh. Ouais. C'est possible. Khaled ما عرفش Sting. Non. Ok. Il a dit c'est qui? Il a dit police. كيفاش لا بوليس؟ لو راجل خويا لا بوليس ما درنا والو كيفاش لا خبي داكشي شنو لا بوليس دابا؟ Non, il a pas. Non, d'ailleurs, si nous regarde, on te kiffe, Khaled, attention. Hein. Et c'est vrai que, voilà. Donc après c'est Mami qui l'a emporté. Et il valait bien parce que le fait qu'il soit pas 1, 2, 3 Soleil, bah, il a eu une bonne revanche. Voilà, c'est bon. باش تخيل ستينغ مع مامي في اغنيه وطلق الحلوق ديالو في الاغنيه هادي شنو هو الماكسيموم الجد الحلق دارو. Il a fait le Super Bowl. Ah ouais. Bah oui. C'est le seul maghrébin qui a fait le Super Bowl. Attends, il faut le dire. Le Super Bowl américain, le football américain. L'américain. La pub, je sais pas combien. C'est un truc de dingue. Non, مشى السوبر بول دار لهم Tu le fais bien.
Bravo, bravo, mamie. Bravo. S'il nous écoute, on le passe le salam de غادي يشوفنا سلام كاملين. واش قلتي لي انه في الدومين العلاقات مرات كيتخرمزوا في الاخر مع خالد بقيتي معاه مزيان بعد هادشي كامل؟ Moi je suis bien avec lui. Vraiment, j'ai pas de problème, t'as vu? Moi je suis arrivé d'un domaine qui est différent. Je suis né زادي فرنسا d'origine algérienne, هذا الاصل ديالي. C'est après si vous voulez revenir dessus sur par rapport à Jinsia, etc. Anna, j'aime tout le monde. J'ai pas ce problème parce que Anna, je suis plus victime de cette khadma. ديال الفن. باش تدخل في المشاكل ديال الموسيقى وديال Non, je veux plus parce que d'abord je recommence une autre carrière. Voilà. حاجه اخرى. Celui qui m'aime pas, ben moi je l'aime. Il y a pas de problème. وتنحترم كل شيء. علاش خالد معاك مزيان؟ انت معاه مزيان؟ Il y a beaucoup de gens qui nous ont monté un petit peu entre nous. شي تريسيان. Voilà, شي تريسيان. قال لكم سلوكه. تبارك الله عليك. قادوا لنا داك الشيء. شمس نركب لكم نتوما. ديال الفلوس. ديال البنات ديال العيالات ديالاش حيت كاين بزاف السلوكات كيتركبوا بزاف de Zama, oui, tu vas lui prendre ça, mais il n'y a aucunement à prendre une place. Il y a de la place pour tout le monde. Il y a de la place pour tout le monde, bah oui. Et surtout, non, c'est le patron. C'est le patriarche, Khaled. واش على حسب الخدمه مع رضوان زعما؟ Non, pas du tout. على حسب شي حاجه اخرى؟ Non. شحال هادي؟ En France, il y avait des rivalités parce que. مش عنده شي واحد عند خالد قال لي خالد جي نهضر معاك. خالد قال لي اخويا. Non, tu sais pas le faire, je vais te donner des techniques. Vas-y, قول لي vas-y. Votre femme que je connais bien, comment là va se passer comment. Khaled, je te kiffe, attention. Attention. Très bon, très bonne imitation. مرة ديروا انت اليوم ماشي. Et t'as oublié. مشى عند خالد قال لي شوف راه هذاك فودير تلقيت مع البارح كنت جالس مع البارح الليل ويقول لي قال لك شو ما يعقلش عليك انت صافي قال لك هذيك الروا دو غاي داك الشيء هو البرانس مي بيانتو الروا دونك ما يعقلش عليك. لا حنا نحترموه سي كومام شي واحد qui s'est battu pour cette musique. Voilà, il faut pas rentrer dans ces trucs de polémique. C'est la personne qui a apporté, qui a donné envie. Moi, c'est lui qui m'a donné envie. C'est Mami, c'est Hasni, c'est tous ces gens-là. Et peut-être que moi, il y a des gens qui ont eu envie par rapport à moi. Bien sûr. Et il y a de la place pour tout le monde. Et c'est pas de la langue de bois. Attention, je le pense vraiment. عارف اخويا انا عارف حيت تلاقيت معك قبل هضرنا وتكلمنا عرفتك انت في دابا انت في لو ستيل انت في التخمام انت في الطريقه ديال التفكير ديال انه كاين البلاصه لكل شيء انه راه زعما صافا حيت دابا انت من داك النوع ديال الفنان اللي دوزوا بزاف. انت دوزتي بزاف انت دوزتي شويه لا دوزتي بزاف اسمح لي فاش كتقول كتقرا تعيط ساركوزي كتقول ساركوزي فينك اصاحبي دوزتي بزاف واخا باش نتفاهموا مزيان اوكي باسكو فودير كان كيعيط ما كاينش ساركو فينك اصاحبي اجي نتعشى ولا نديروا اليوم ترونكيل دوز عندي اون فا مانجي ان غريك با وي ماشي ان غريك كيعرض عليه ريستورون ديالو هو اللي عنده مغربي في وي فوالا جو ريستورون ديالو في فرنسا باري ريستورون مغربي ما بقاش عندك لا بعتو parce que c'était une sorte de c'était un bureau. Voilà, j'avais 3 ou 4 tagines. Voilà. 3-4 salades, c'était magnifique. Ken Srewar dakchi Dreif, c'était sur les champs. Ouais, 16e arrondissement. Voilà, et j'étais ambassadeur de cette cuisine. Attention. Voilà. C'était un restaurant marocain. Donc يجيو عندي عرفتي la classe ديال la crème chantier ديال c'était magnifique. النقعه ديال c'est très une belle expérience. هذا الشيء قلت لكم يعني هو فودير كان كيعيط ساركوزي كيقول لي ساركوزي مش هي البرقوق صوب لك شطاش البرقوق دوز تاكلوا اليوم couscous عايز عليك كسكسو. Il y a un grand mannequin qui est venu manger un couscous chez moi. شكون؟ Couscous au gambas. Couscous au gambas. شكون؟ Tu le connais pas? Naomi Campbell. Naomi Campbell. Claudia Schiffer. Oh wow. Je te jure. Voilà, je te jure, elle était magnifique, elle était sublime. Nu, tac, elle est rentrée. D'ailleurs, elle n'a pas fini, elle a fait 3 cuillères. Wow. Stop. بركة بالو. بغيت تخرج عليها انت بغيت تخرج على الكارير ديالها انت ماركن فود تعرفتي على الناس بزاف غتكون دخلتي شي بلايص اللي حنا ما دخلنا لهم اللي عشتيهم بالشهره ديالك بالاغاني ديالك بزاف د الحوايج اي من بعد بغينا نتكلموا على القضيه ديال هي انه من بعد ما بقيتش كتخرج انت الاغاني واحد المده طويله ما خرجتيش سنوات ما خرجتيش 2010 la dernière chanson c'est Bader mon amour une reprise de Hasni Allah rahmou. On avait fait un projet Smito Bled Memory, d'ailleurs je vais sortir le 2 Inch'Allah plus tard, mais on avait 2010. refait avec Dana Dana avec Laila Barraq. Ouais. Et donc 2010, voilà le dernier opus 2010. Mon amour.
فوالا 7 سنين فوالا 7 سنين كنت كتغني فيها كدير فيها الحفلات السهرات ولكن اغاني ما خرجتش بطابات برودوي ما خرجتيش ما خرجتيش الموسيقى بغينا نتكلموا على هذا الباساج باسكو سا سابيل كوا سا سابيل كون ابيل سا لا ترافيرس دو ديزير. Alors moi je l'appelle pas Hakka. On appelle ça l'Ghbra. Là, on appelle ça moi je l'appelle c'est un voyage culturel. Très bien. J'avais besoin de se poser et j'avais besoin de m'arrêter. Ouais. Mais c'est par la force des choses, bien sûr. Tu peux pas être tout le temps au top. Ouais. Ben Adam, il dit que je suis tout le temps au top. C'est impossible. Je connais que tu vas passer 10 ans au top et après. Mais شنو وقع باش قلتي دابا ما بقيتش نخرج موسيقى شنو وقع واش وقعت شي حاجه في حياتك؟ Bien sûr. وقعت شي حاجه plein de choses ben oui. بحال شنو اللي وقع باش قلتي صافي انا ما بقيتش نخرج موسيقى بغيت دابا نرتاح ونعيش حياه اخرى؟ 2012 des problèmes perso, j'ai divorcé. J'ai divorcé, donc j'ai 2 enfants, Enzi et Gianna, 15 ans et 7 ans. Tabarakallah. 2012, j'ai pris ma petite voiture et j'ai dit tiens, comme j'ai toujours adoré cette ville, Marrakech, je suis venu à Marrakech avec une petite valise. Petite valise. J'arrête, ouais. Ah, ça fait. Maman Mskina m'a préparé une petite gouffa, tu sais, avec 3 assiettes. Wallah al-Azim, j'en ai pleuré. Et j'ai dit tiens, je vais me reposer et on verra. Ah, c'est très difficile, Chora. Bien sûr. Tu vis كلشي تيبغي يدير هاد الخدمه دونك لي جون اللي كيسمعوني عرفتي الفن راه صعيب واعر بزاف سي تالمون الشهره. شنو الحاجه اللي صافي درت لك صافي بركه اللي وقعت لك شنو هي الحاجه اللي صافي قلتي الام ديالك قلت لها شوفي جمعي لي واحد شويه ديال الطبيسطات ومسائل وهذا ونمشي في حالتي المغرب؟ لا في فرنسا كانوا قباح معايا لي ميديا. Il y a plein de choses qui ont fait que. Ouais, l'histoire de snack, ils ont dit tout et n'importe quoi. Je suis un peu à Sarkozy. Donc, ma braouche. En France, il ne faut pas toucher à la politique. Donc, tu m'as dit c'était tellement fort et après j'ai dit je vais aller me reposer. Mais c'était pas, il fallait que je me retrouve. Au Daba, tu sais, il y avait au moins 20 personnes autour de moi, tous les jours. C'était énorme, c'était c'était une machine, c'était une machine de dingue, c'était. Et du coup j'avais envie de d'abord je suis tout seul. tranquille. دابا حاجه انت وليتي كدير زعما اكسبري بغيتي تعيش حياتك بوحدك بغيتي تعيش حياتك ماشي بوحدي تو سول لا ماشي بوحدك بحال دابا مثلا انت جيت عندنا الشو عجبني الحنانيه جيت عندنا اليوم للراديو جيت عندنا زعما بوحدك زعما انا كنت غادي تجيب معاك فهمتي هذوك كيجيبوا معاهم فهمتي كيجيبوا جايين ماشي جيتي بوحدك ترونكيل نورمال بخير. Je crois qu'il y a une on peut dire la marque جينا بكونغو ديال لا راديو مع احمد صيفط كي جاك احمد 9h30 مانيفيك تبارك الله عليك واد سنيتك انا تما وقالوا لي لا بد انا كنعرفوا لا بد الاسيستون il m'a appelé il m'a dit écoute راه هنا كاين قلت له انا موجود صافي كاين فين هو سي مانيفيك الحلاوه هي هادي. فضيل غادي نسولك على الحاله اللي عشتها انت على المرحله اللي عشتها اللي مرحله واعره بزاف والواحد باش يعاود يرجع من بعد هادشي كامل خص يكون قوي خص يكون مجهد بزاف في دماغه مع من يخدم كيفاش يدير رجع عاوتاني. غادي نسولك على شي حوايج اللي في هذيك الوقيته ال7 سنين اللي ما خرجتيش فيها الموسيقى اللي قررتي فيها انت انك تحبس الموسيقى وقررتي انه ترتاح وتعيش ترجع للحياه العاديه انت كنتي ترجع للحياه العاديه داكشي اللي كدير دابا نتايا بلوس كو عادي ميم عادي فوالا دابا انت بغيتي تمشي للمحلبه تاكل بغيتي تمشي للسوق تقدم راساتك بغيتي تمشي شي عادي حاجه توطاسون مرحبا بور لي في سو كي كونيس توطاسون امشي نشري الجلدوش ديالي تما مرجان ترونكيل سيكو يمكونيس مرجان السلام عليكم بخير نورمال فوالا انت عيتي من شيك ان سولي تحيا رياضي un peu chic tu vois c'est classe c'est un peu classe non c'est la belle vie qui est classe ici c'est quand tu rentres tu vois tu déjà t'es tellement classe que tu pousses pas le caddie je veux dire non il y a jamais un mec qui pousse le caddie c'est pas toi qui pousse t'es tellement classe que tu dis ça ما كتقيش les produits tu touches pas tout à fait ça
كنشوفهم انا فهمتيني كتبان لك هو غادي وتابعينها جوج فهمتيني المهم واخا انت ما بقيتش باغي لي غارد دو كور ما بقيتش باغي لا سيكوريتي ما بقيتش باغي واش جاي عندكم Tu sais pourquoi قطعتك اسمح لي parce qu'il fallait que je vive les choses moi-même واخا حسيت بواحد الكذوب اللي كان autour de moi داكشي ماشي حقيقي donc j'avais besoin de ça parce qu'il faut pas oublier que ceux qui nous écoutent par exemple les gens vivent normalement Adi j'avais envie de vivre ma vie normalement d'apprendre les choses parce qu'il faut resituer les choses. أنا بديت أنا 8 سنين 12 ans 15 ans j'étais sur les routes 15 ans donc كلشي كان مقاد كلشي كان mon appartement je rentrais il était déjà fait tout était fait j'ai jamais travaillé réellement tu vois ce que je veux dire donc il fallait que là c'est comme si je revivais un truc الحياة العادية et j'adore j'ai moins de problèmes j'ai est-ce que c'est le mot normal لا فولي مشات دابا عرفوني ساكن هنا في الرباط شوي لي جون كونيس دايوغ كون جاريف فين كنتي لكن اللي كتلقى معنا في الرباط حيت عارف ساكن في الرباط وكيقول لك اذا هضرتي على فوديل قلتي فوديل ولا شي اغنيه ديالك داز كيقول والله تلاقيت معاه قبيله داز من هكذا يا شفتو قبيله كيتغدى في الشارع شوفوني عند الوزاني دايوغ الوزاني سي دايوغ لو بير الله يرحمه دو مهدي البيلوت ديالنا مهدي tu sais الله يرحمه son père c'est lui qui m'a ramené à Ouazzani il y a 15 ans avec sa mère parce qu'on devait faire le Paris-Dakar avec sa maman moi je kiffais ce monsieur الله يرحمه فوديل غادي نهضروا على القضيه نديروا الوقيته اللي خبرتي فيها الوقيته اللي خبرتي فيها انت فوديل شتي الحاجه اللي تبدلات وحاجه تبدلات هي الحياه شي حاجه اللي تبدلات عليك اللي ما بقاتش فاش غبرتي شي واحد الوقيته ما بقيتش كدير الموسيقى شي حاجه تبدلات عليك بزاف le téléphone il sonnait plus ouais شتي là c'est interview صراحه ياك انترفيو غبره d'accord ماشي الغبره الغبره nous on connaît pas ça dans le domaine ça n'existe pas si j'avais donc des petites des soirées on était vraiment dans des donc on allait à Beyrouth Dubaï لا مي بون ان توكا التليفون مابقاش كيسوني بزاف نو با بوكو الحاجه اللي كنتي توحشتيها من يامات نايضه يامات الغبره الحاجه اللي توحشتيها اللي كنتي موحشه شنو هي الحفلات moi les concerts انا je suis dans mon domaine tu te souviens on était à Oujda ensemble il y a 2 ans je crois où انا فين نلقى راحتي la vérité la scène les concerts le spectacle d'ailleurs ceux qui mélangent beaucoup le تيقول لك انا كندير live non, tu fais du semi-live. Tu vas en playback, tu mets des séquences. Non. Live, c'est Nejat Atabou. Elle a fait du live. Elle a fait du live. Elle fait du live, elle fait même des chœurs. Elle-même, elle fait des chœurs pour elle-même. Moi, je l'ai vu à Khamara. Elle fait un V12. Elle a une voix, tabarakallah alayha. Moi, je la kiffe, moi. Bon, عقلتي à Khamara. Voilà, exactement. D'ailleurs, ما عقلتي ياك. Donc, كنا واحد البلاصة غنات نجات عتابو عرفتي زارت. تغنيتي معاها. Magnifique. D'ailleurs, on a 5 chansons enregistrées depuis plus de 15 ans. Wow. Maktabouchi Kharjou, mais Inch'Allah, pourquoi pas. D'ailleurs, elle n'a jamais fait de duo avec quelqu'un, Najat. Jamais. C'est vrai. Je ne sais pas si vous le savez. Jamais. Parce qu'elle fait déjà un duo avec elle-même. Donc, elle n'a pas besoin. Je l'aime beaucoup, moi, Najat Atem. Ghazala. J'adore. Ouais, bzaf. C'est la diva. شكون اللي ما تبدلش معاك في الفتره اللي كنتي في الوقيته اللي كنتي فيها غابر ما عمره ما تبدلش بقى هو بحال نفس التعامل معاك بحال العائله معلوم ومن غير العائله ma famille en fait je suis pas beaucoup moi avec j'ai souvent ma famille autour de moi عندي خوتي comme tu sais la vérité la personne qui m'ont donné envie c'est Abdelghani Khouya qui nous écoute qui a après je te raconterai avec Adil le frère de Redouane donc c'est lui qui m'a vraiment poussé qui m'a donné envie d'y aller d'ailleurs il connaît tout il vous écoute il regarde le social media في المغرب il est dessus Abdelghani voilà غني بحال اغنيه راني D'ailleurs il est avec Adil sur le projet en tant que conseiller artistique
شكون اللي تبدل عليه معاك شكون تبدل معاك شكون اللي تبدل معاك لو ميتي لو ميتي صعيب لو ميتي لا ماشي واحد يتبدل معاك في الوقيته اللي كنتي نايضه وفاش غبرتي اللي تبدل ما بقاش يقرا عليك تلاقيتي معاه بعد ما سلم عليك ما تسوق لك ما وي يفون كوكو وي سي فري et toi tu fais coucou وي c'est toi merde صعيب non je m'appelle moi pas merde je m'appelle Faudel non je m'appelle non mais parce que c'est important donc les artistes qui font ce métier il faut savoir que après il y a une vie qui est dure qui est terrible من بعد الشهرة mais انا كان عجبني الحال moi j'étais très conscient tu sais moi très conscient وداك الشيء انا كنت عارفه كتقيد et je le voulais وكان tu sais un petit tiroir où tu un petit carnet et tu notes magnifique ça va كتقيد OK tu dis non moi je suis pas rancunier والله même tu sais ça s'appelle Hayat tu sais le Maghreb علمني بزاف il m'a appris beaucoup de choses le Maroc je te jure déjà dans l'autodiscipline et le débrouillage c'est-à-dire que tu dois dépannage voilà c'est magnifique c'est مثلا علمتي علمك المغرب الصبر معلوم والله الا الصبر في المغرب غادي تعلم الصبر غادي تعلم الصبر انا نقول عليك غادي تعلم الصبر وغتعلم تعلمته والله العظيم je te jure la patience d'ailleurs مكتوبه في القرآن c'est une grande vertu tu es patient. Là, je vous conseille de mettre Zit dans le. Parce que on va le changer. Je crois que vous allez changer de bureau hier. Vous allez changer de studio. Normalement, exactement. Tiens, j'ai une information. Oh là là. Ça à côté, ça veut dire la villa. Oh là là. شكون اللي غيدير l'inauguration نجي باش نغادي l'inauguration صافي نقيدها في الكارني قيدها في الكارني باغ كونطخ لا دات ما نضمنش لك فهمتيني معليش moi j'attends maintenant tu sais que je suis devenu marocain 200% j'attends voilà معليش pas de problème j'attends les attendistes حنا كنا ناطون on a tous لاحظوا دقيقه حنا كاملين كنتسناو شي حاجه فهمتيني شي حاجه كنتسناو j'attends شويه كدال تكون بون عندنا ديك القضيه تاعنا عندنا قضيه اللي هي هذاك اللي كيتسنى الاخر عرفتيها واحد كيتسنى الاخر والاخر كيتسنى الاخر واحد كيتسنى الاخر غادا دايره فهمتيني بحال حاتم كيتسنى فيا انا ندير شي حاجه وانا كنتسنى في انيس كتسنى فيك انت وانت كتسنى في فلامي وحنا جالسين معنا كنتسناو بعضياتنا كاملين لي اتونديست سي ان بروجي دو فيلم كو جي دونك مي جو t'en parle si tu veux jouer dedans mentaliste et les attendistes non après le mentaliste l'attendiste c'est un mec il attend toujours comme ça mais ça c'est maghrébin il le ramène sur les scènes de crime il fait comme ça تسنى وكيخليه واحد يومين فهمتي هو جالس تماك كيجي كيلقى الحل كيقول لهم سي جون كلود كي اتوي tu donnes un papier تقول لك تسنى فوالا جالس باك تسنى سي كو في المقاطعه انت كتمشي مقاطعه مشيتي نورمال اش كيقول لك في المقاطعه كتمشي en fait quand je rentre السلام عليكم تشوف فيها كاس هيك سي فيلمي دونك اون بو مالو ومراكش وكي تزير ولا باس عليك مرحبا السي فوزيل مرحبا السي فوزيل il te donne la main tu sais il te donne la main مرحبا السي فوزيل فين كنتي غبرتي علينا mais toi t'es venu pour un truc tu vois ce que je veux dire mais lui il échange complètement de trucs après 10 minutes tu يقول لك كاش ما نقضيو Après tu dis bonjour à tout le monde, tu fais des photos avec tout le monde et tout ça c'est fabuleux, c'est bien. D'ailleurs toutes les muqata'a qui nous écoutent, à chaque fois je suis bien accueilli. Ouais, parce que toi t'es bien accueilli. Parce que toi تبارك الله عليكم toutes les muqata'a du Maroc parce qu'il est bien accueilli, فهمتي, y a pas de problème. تكتب دي الشهاده السكنه. دوك اللي غديروا اي وقيته بغيتو تمشيو تصوبوا شي حاجه مقاطعه عيطوا للفضيل ديروا معاهم غادي يتبرعوا مزيان. الشهاده السكنه الشهاده السكنه très importante. معلوم puisque maintenant je suis dans le système. وي حيت انت المغربي ديك لاكارت ناسيونال مغربي. ouais fier. معلوم fier. Et nous aussi on est fiers que tu sois marocain. Je reste algérien parce que tu sais à côté ça fait beaucoup de polémiques. D'origine algérienne, français au Maghrébi à 200% de cœur parce que c'est la vérité et sans Neskouchi Tchaïgoul oui Tadjiou Tredmo etc. Moi j'ai pas beaucoup travaillé ici comme ça c'est clair. Tu vois ce que je veux dire.
Et le truc, c'est que moi j'étais déjà marocain bien avant le film, parce que j'ai grandi avec des Marocains. Ouais. Et en France, on n'a pas de la différence entre le Marocain de Tunisien, l'Algérien, il est vraiment d'action, on est vraiment solidaire. Donc on n'a pas ce problème. انت باش وليتي مغربي كاين واحد القصه زوينه باش وليتي مغربي. كيفاش؟ C'est plus que zouina, t'imagines, toi, c'est le helm de beaucoup de gens. Ouais. Tu reçois un coup de téléphone, ما تقطعش الكتابة et comme الكتابة ديال سيدنا. الكتابة ديال سيدنا الله ينصرو. T'appelles et il te dit voilà, est-ce que tu veux devenir marocain? J'ai dit mais c'est même pas une question, c'est parce qu'il faut savoir que je suis le seul à avoir un dahir, attention. Contrairement à d'autres artistes. Je suis le seul à avoir, sans prétention, bien sûr avec le respect que j'ai pour tous les autres artistes. Je suis le seul à avoir un dahir. Dahir Sharif 2012. 2012, et c'est vrai que ça a été pour moi le plus beau cadeau du monde. Quand Sa Majesté te propose la nationalité, Sidna Allah Yusro, c'est plus que fabuleux. Magnifique, magnifique. Mais tout ça, il ne faut pas que tout ça fasse que nos voisins. Là, il ne faut pas. Les Algériens sont des frères avec le Maroc. Tu vois, moi, il ne m'a pas donné la nationalité pour brouiller des pistes ou quoi, au contraire. ما بالك عايش انت هنايا ساكن هنايا عايش بحال هنايا درتي حياتك هنايا جيت ارتحيتي هنايا لقيت راحتك هنا كيقول لك حنايا من الواحد كيكون من البلاد اللي كيرتاح فيها. انت حيتي في المغرب ودابا انت مغربي هادشي كاين فضيل. كاين الناس يهضروا معاك ليكيب كامله غادي نهضروا على لي باغول غادي نديروا كيسيونير زوم غادي بزاف الحوايج. انا جو voulais te féliciter pour le playback. magnifique تبارك الله. غادي نشوفوا من بعد الناس. الله يحفظك. Sur internet. C'est bon, hein? Ça va. Magnifique. غير ما بغيتش نحفظها شحال مره سمعتها. Je crois que c'est la veste. C'est la veste, il y a un truc dans la veste. Le vista date li شي حاجه فهمتي دات لي il y a un truc. C'est vraiment je me sens vraiment chanteur. Samira. Oui maman, ça va. تبارك لاباس عليك. الحمد لله على كلاسيك ميرسي. هضري مع فضيل. بعدا بغيت نبلغ لك سلام وليداتي هو الاول انت. الله يسلم خير. بزاف محمد امين. سلمي عليهم بزاف. بارك الله فيك. مرحبا. تكون مضحك بروبو د فضيل. وي اللي كتقول فيه انا ما كنعرفوش دو تخي غير كنشوف شي فان دو لوي ولكن ملي كنشوفو كنلقاه بزاف في الريكون وتلاقيت واحد المره في شي اوتيل فريمون الي سامبا. ميرسي بوكو الله يحفظك لاله. تري سامبا لدرجه انا بقات لي الحال علاش وليداتي ما عرفوش. وليداتي انا عندهم 6 ans 8 ans. وي علاش مقصر اعلاميا خصك تعرف اكثر من هكا خص وليداتنا حنا يعرفوك. الله يحفظك تبارك الله عليك ميرسي بوكو. هي جايه Vous êtes quelqu'un qui mérite واحد je sais pas comment dirais-je واحد اهتمام اعلامي كبير. هو كيف ما قال دابا انت ما كنتش باغي دير بغيتي تبان في لي ميديا لي راديو التلفازات حيت قلتي على ما تكون شي حاجه ما تكون موسيقى على تكون سبا. وي سي فري مي مخلق. نعم مخلق قالت لك مخلق يعني مؤدب. ميرسي بوكو الله يحفظك الله يسترك. انا كنشوف غير دو لوا في الرينكون ولا في شي واحد لوطيل تلاقيت معاه صورت معاه نيت وليداتي ومن تما وانا جو شارج في اليوتيوب على لي شونسون ديالو ولا كاين شي لقاء وسورتو فرحت مني خرج ديك الاغنيه مع محمد عساف. الله يحفظك ميرسي بوكو. يعني انك تخرج شي حاجه حتى وليداتنا يتصنتوا لك سورتو تكون كلكان اللي ما عرفتش ما نقول لك كلكان كي ميريت انه وليداتو يتبروا معاه ويعرفوه حتى هما. ان شاء الله باوي راجع ان شاء الله راجع j'ai tout fait pendant 3 ans donc سجلت 24 اغنيات مع ليكيب ديال رضوان والحمد لله يا ربي vous allez entendre parler de nous ان شاء الله. ان شاء الله. ميرسي بوكو. شكرا لك بزاف سميرة. وسيم. بونجور ماما. صافا وسيم كي داير اخويا؟ صافا الحمد لله انت كي داير بخير؟ كلشي بخير اخويا. كنت avec ma veste de chanteur de rail vraiment tout va bien franchement بخير. Je suis bien centré. Je suis très centré. وسيم كيعيطكم بلجيكا فضيل. هضر مع فضيل. Bonjour. Bonjour Fadel. Bonjour. C'est un plaisir de parler avec toi. J'adore toutes tes chansons. Merci beaucoup. Surtout la dernière de Rani avec Mohamed Assaf. Le clip il est vraiment magnifique.
J'ai juste une petite fille de 4 mois. Et tous les soirs, quand je rentre du travail, je mets ta chanson avec tellement je t'aime. Et et je commence à danser, je chante avec elle. Je sens qu'elle adore, en fait. Merci beaucoup. Elle met sa tête sur ma poitrine et elle colle sur moi. Franchement, elle adore elle aussi. Et franchement, on adore toutes tes chansons. Merci beaucoup. Magnifique. Magnifique. Amin, amin, merci. Tu veux dire, Wassim, que la chanson de Faudel est devenue une berceuse ou ce que tu veux dire? C'est devenu quoi, une berceuse? Tellement je t'aime, je pense. Tellement je t'aime, une comptine. واسي الله يخليك البنيته اخويا تلافاك بزاف شكون عيطينا بلجيكا كاع المغاربه السلام عليكم اللي كتسنتونا ميرسي بوكو بونجور على بلجيك ريمو نعم سيدي كي داير لا اخبارك صباحك مبروك الله يحفظك بارك الله فيك انا عليك جو vous adore tous بزاف وغادي ندعي معكم واحد الدعوه افون دو كومونسي يلا زيديكم بلاتي كلشي زيديه بالنية الحسن الله يزين ايامكم ويحلي كلامكم ويعلي علامكم بعد العواشر يا بامين الله يحفظك je vous adore énormément monsieur Faudel je vous ai rencontré à Marrakech في البرنس exactement dans le restaurant ديال الكختام شويه vous étiez je sais pas en famille ولا مع الزامي ديالك وتنازلتي وهضرتي معايا وعطيتيني جو طون وندمت ما تصورتش معاك و c'était impeccable vous êtes quelqu'un de très sympa, un grand chanteur, un grand artiste. Ça me touche beaucoup. جدا je vous adore. J'aurais bien aimé vous rencontrer ونتصور معك شي تصويره. J'aurais bien aimé. نخلفوها مرحبا. على حاج بريكي واخيلا. انا من مراكش كنهضر معكم من لو كور ديالي باسكو عندي واحد الازمه دابا حاليا وانتم فوجتوا عليا والله يفوج عليكم. ميرسي بوكو الله يحفظك ميرسي بوكو. Je vous adore ميرسي بوكو. ميرسي بوكو. الله يحفظك ميرسي بوكو ميرسي بوكو. ميرسي بوكو لاله سي جونتي. الله يحفظك رحيم شكرا لك رحيم وشكرا لك بزاف مرحبا رحيم. ولا بهضر معاك مرحبا 035 300 300 اللي كيبغي يهضر معاك تقولوا مع فضيل على الرجوع ديالو مع الساف. يا نوراني يلي نعشق في الاجواء ابري صافي راتكون احسن بك يا نوراني نعيشك الغرام وين يا غتكلموا على فوديل مول العلاقه ديالكم مع فوديل كبرتوا معاه ما كبرتوش معاه تصنتوش ما تصنتوش بغيتو تقولوا ليه الرجوع ديالو كيفاش كتشوفوا الرجوع ديال فوديل انايس. Alors, il y a واحد la définition تاع le succès اللي هو le chanteur ملي كيوقف في لا سين ولا كيشوف لي فان ديالو كيكونوا حافظين لي شانسون ديالو كيتجاوبوا معاه كيكونوا فرحانين يديروا دي فوتو معاه. Alors Faudel il fait partie des artistes les hors level اللي الناس عندهم في لي سوفونير ديالهم ماشي غير لا فامي وماشي غير des actions ولا هذا mais même enfant le fond il y a la chanson de Faudel comme il y a les chansons ديال Khaled comme il y a les chansons de Mami. Donc, tu fais partie inconsciemment de nos souvenirs et de notre culture et de notre enfance et jeunesse. On fait ce travail pour ça. Bah oui, ça fait chaud au cœur de te voir aujourd'hui. Moi, je suis hyper émue. C'est gentil. T'as du mal à lui parler d'abord. Non, mais c'est vrai parce que je me suis dit, oh purée, je vais lui dire les souvenirs que j'ai avec lui. Moi, j'avais Jacqueline Dubois. Elle a dit purée. Je vais lui parler maintenant. Moi, j'avais une tête de Faudel quand je voulais sortir le soir, je faisais une tête de Faudel super mignonne et c'était la chanson, ça a coïncidé avec la chanson d'elle Je veux vivre. Et c'était mon refrain, je veux vivre. 2004, il savait, la famille Kamlin a fait la tête de Faudel que je faisais quand je voulais sortir. Ça vient d'où la tête? Et il était hyper content. C'est toi. C'est mon expression. Et wallah qu'elle est sincère. Je calcule pas. Je suis pas du tout dans le calcul. Wallah la هذه واحد الوقيته كلشي اللي كيديرها كلشي كيهضر عليها كلشي الله يسترك. En tout cas ça me touche beaucoup et je fais ce travail pour ça. Wallah la adim. On essaie de mettre du soleil avec cette musique. C'est clair. J'essaie. Pour la chanson avec Asaf, je pense d'abord il a essayé l'égyptien, le libanais, le palestinien, tous les styles ديال العرب اللي كيحاول donc il tâtonne, il voit ce qu'il y a dedans et il a pas trouvé mieux pour essayer le raï. Tu vois? Darija ou raï. Quel est le mot Darija? En fait, c'est la chanson elle existait sur mon album.
Donc, parce que Kharjat Maf de Dubaï, donc il est en pleine promotion. Donc les gens pensaient que j'étais venu m'intégrer sur le marché, projet Diallo. Mais pas du tout en fait. C'est une chanson qu'on m'avait faite et on lui a proposé pour qu'il chante. Alors Derija, on lui a dit, il y avait deux conditions. C'est Platinum Records, donc avec Taimur, le PDG, qu'on a parlé à Nadir Khayat, c'est Redouane. Il lui a dit, voilà, je cherche une voix rail. Il lui a dit, écoute, moi j'ai Faudel. Il lui a dit, ok. On lui a envoyé la chanson, il a dit, la condition, Derija, et on fait le clip à Marrakech. Moi, je voulais pas le faire à Dubaï. Ok. Moi, tu sais que je suis un petit peu dans l'office de tourisme. Alors, ils appellent l'autre Marrakech, l'autre Rincon. T'entends, Momo, quand même. Et ça fait quand même un pas, c'est 7 heures de route, tu sais. Ouais, c'est clair. Et c'est vrai que Warna, il a appris le texte, ou Tbarkallah alayh, et il est venu à Marrakech, donc Inch'Allah, استقبلوه في الرباط aussi, je vais l'inviter pour qu'il découvre le Maroc. انت اللي عملتي الدارجه في الاغنيه ولا شي واحد اخر؟ Ouais, en fait on lui a envoyé, je lui ai dit tu chantes comme moi. هو كيتريني باش يغني بحالك. Voilà, يتريني باش يغني بحالي وصدق مزيان داك الشيء. Vraiment il a je trouve qu'il s'est bien débrouillé. Moi, j'aurais pas chanté Tarab بحالو. Ouais, صراحة اللهجة صراحة بجد. Ah ouais, non, il est très très fort. Vraiment طافي. Il est gentil طافي. Vraiment طافي. عرفتي باش تخرج هذه. المرضي. تكست المرضي، كتستعمل المرضي باش تطواني. باش تخرج فريمون طافي تكون زي مولف. C'est un job, c'est صعيبة. Vraiment طافي, c'est vraiment طافي. Vraiment طافي. عرفتي بدا فيها بعدا c'est français منطقة بالدارجة. فهمتي؟ C'est un truc de ouf. C'est du Faudel, hein. Il y a un peu de français, un peu de rail. شوف بحال قلتي شي طوموبيل مركب فيها موتور ديال طوموبيل واحده اخرى فهمتي سي فريمون طافي سي pas mal la métaphore هذه زوينه. Ouais, j'ai plusieurs métaphores si tu veux dans ce sens. Il y a des trucs في شكل فهمتي بحال قلتي شي تليفون الكاركاس مركبه والداخل تليفون واحد اخر فهمتي سي فريمون طافي فهمتي فريمون طافي. هو ساكن في دبي سي سا فريمون طافي في دبي. tu vois خرج دبي دابا نتوما الناس كتشوفونا في دبي خرج تزقا قول فريمون طافي يقدر يوقع شي مشكل. Les Émiratis vont dire mais qu'est-ce qu'il nous raconte. Ouais, ils vont dire ايش يحكي فريمون طافي ايش هذه سياره جديده نشريها ما في مشكله 400 مليون دولار اعطيه 400 مليار دولار وجيب لي 10 منهم و10 سنتهم اخرى. نعم Les Émiratis, il adore. Ça marche. Mais sur les chaînes NBC non-stop, regarde les chaînes. Vraiment طافي. Vraiment طافي. Au dirige, très important. Alors, ça marche. Le clip. Et puis voilà, donc Touhchnak, c'est un retour en force. Je crois qu'on t'a coupé la parole, Yek. On est parti dans un délire. Moi j'attendais. كاسبك كتقول في خاطرك كتقول mais c'est mon tour. C'était mon tour. Et donc voilà, Touhchnak, c'est un retour en force. Et حسينا باللو فات انه ما بقيتيش كتغني زعما بقات الدنيا خاويه. Et puis voilà, donc welcome back. عرفتي لي راه جاي ان شاء الله يا ربي. لا mais j'ai عارف. Si vous m'aidez Radio, la vérité, il y a de quoi. En plus ما نحشمكمش. Non mais عارف. Des chansons de ouf. خويا moi je connais Nadir. À Nadir. la programmation ceux qui nous écoutent. Attention. Ah c'est ça voilà. نو شوف انا كنعرف نادير كنعرف غدوان كنعرفو مزيان سون ايكيب فاش كيقول لي حيت هضرت معاه السيمانه اللي فاتت قال لي شوف سميتها الاغنيه راني الوتر اول داي اول نايت قال لي شوف اول داي c'est un truc de dingue. C'est plus fort que beaucoup plus fort que هذاك فريمون طافي الله يحفظك. ماشي قال لي شوف سي تري شوف هو قال لك براسو هو اللي كيقول لك شوف راه حسان من هادي وهادي وداك الشيء اللي دار هو صافي صافي كو بون 15 يوم 10 jours même, allez, je crois. Allez, ça غادي ترجع عندنا ما كاين مشكل غادي ترجع اخويا. Avec plaisir, مرحبا. Moi je suis là, tu sais, je suis à côté. Je sais. Tu m'envoies le Congo, je chauffe le Congo, exactement. Je t'envoie avant de t'envoyer le Congo, je t'envoie un SMS, je te mets vraiment طافي. Voilà, vraiment طافي. Moi je suis là, en plus je me lève tôt, je suis matinal. Bah ouais, donc مرحبا اخويا. Tu vois, je suis là مرحبا. Mais vraiment, الا بغيتي تجي تما الشو مرحبا، فما بغيتي اخويا. حتى شنو تقول الفضيل؟ وبزاف ما يتقال انا ما عرفتش منين بدات انا جو سوي ايمو ما نكذبش عليك حيت جي بلان دو سوفونير مع فضيل enfin مع لي شونسون ديال فضيل. انا ça coïncidait avec mon arrivée en France en 98 donc طحت فاس مع tellement je t'aime فاس مع 1 2 3 soleil ou la coupe du monde en
plus. Donc كانت واحد l'ambiance زوينه بزاف في فرنسا. Les Maghrébins avaient la côte. برافو عليك. كان عندنا واحد l'image زوينه grâce à des représentants اللي بحال فضيل. Fodel a réussi quand même à atteindre les jeunes ديال les quartiers plus le large public avec une musique اللي هي راي وبالعربيه faire un tube بالعربيه à l'époque à TF1 on passait sur TF1 donc c'était vraiment شي حاجه حنا on était fiers انا تنعقل الدراري du quartier تما كان tout le monde était fier voilà donc plein de souvenirs مع فضيل في هذا الكوتي. الله يسترك. اش غادي نقول التواضع ديالو راه تيهضر عليه راه شتي الناس كاملين اللي عيطوا تيهضروا على هذا لو بوين هذا وباش تكون مدوز وعندك اون كارير بحال هذه وتكون فيك التواضع on en connaît très peu. دونك انا جو être bref غادي نقول راني تنحماق على هذه الاغنيه الاخرى راني فان ديالك وراني تنساين الالبوم افيك امباسيونس وبون كوراج ورجع دغيا ومزكنا خويا وانا راني راه اون بوكل جو ليكوت وسي اون شانسون كي مكومونيك دو لا جوا يعني نكون شويه تريست ولا شي حاجه نطلقها j'ai le sourire ou j'ai la banane je me sens bien. Tu sais, on s'est inspiré de Happy, la chanson de Pharrell Williams. Enfin, on n'a pas la prétention de dire qu'elle est. Ouais. Mais le mood on positif. S'est dit, good quoi. C'est happy quoi. C'est très happy, c'est vrai. Ça va خويا. الله يحفظك سي جونتي. بغا نهضروا على الاغنيه بدا بشويه حيت خصكم تفهموا شويه الاغنيه كاين فاش كتدخل في الكلمات الاغنيه داكشي كاين شي حوايج واعرين اللي واقيلا عمركم ما فهمتوهم غتفهموا اليوم انا. لميا اش بغيتي تقولي حتى انا عندي بزاف ذكريات مع فضيل يكفي انني نقول انا ما كنتش كنسمع للراي ما كنتش كنعرف شنو هو كنت عندي 14 عام جات عندي صاحبتي قالت لي خصك تسمعي واحد الاغنيه ديال الراي قلت لها سمحي لي ما كنسمعش الراي كتقول لي خصك تجربي يانا بوكو كيكوت با كتقول لي خصك تجربي بحال غتعطيني شي سيجاريت ولا شي حاجه على بوك لا ما سمعش انا الراي الدار ما خصوش اغاني ديال الراي ما كيدخلوش عندنا للدار ما سمعهاش شي شويه وانا نسمعها تيلمون جوتي بقيت كنسمعها غير هي شنو مشيت درت مشيت جمعت الفلوس شريت واحد البيفان كبار شي شويه باش كنبقى نسمعها بالجهد حيت الا ما سمعتهاش بصوت مرتفع راه ما كنحسش براسي الاغنيه داخله معايا. سي فري كيفي البوست افون سيتي كلكو شوز خصني يكون عندي وخص حد ما يكون في الدار كنبغيو فوقاش يخرجوا فوقاش خصهم مي بارون في التعليم شاد لهم التوقيت اللي يكون بجوج في المدرسه انا في الدار بوحدي باش نشعل اغنيه ديال فضيل سون بروف الله عليك الله يبارك فيك دونك كنت كنسمعها بوحدي وبحيحه دو بروف افيك تي لونيت والله سبحان الله الله يحفظك دونك فوالا بقيت كنسمعها بزاف من بعد 1 2 3 ولا عاوتاني شكل ثاني حبك انت واو ديك الساعه دخلتها براسي مرفوع عاوتاني عبد القادر يا ابو علم كتسمع وكل شيء حاضر فرط ديك الساعه الذوق ديالي الموسيقي جديد في هذيك الوقيته ولكن ما نكذبش عليك بقيت واحد شي شويه في الراي عندي فضيل وعندي خالد حتى ملي كبرت وكنشوف لي فيستيفال وهذا كنشوف شكون اللي حاضر في فيستيفال دراي الا ما كاينش سميه فضيل كيجيني داك المهرجان ماشي هو انا عمري ما شفتك كتهضر هكذا مع شي واحد اول مره وي ميرسي بوكو ميرسي بوكو انا ما عرفتش تكمل الهضره شي وقع من بعد مي هادشي بدي زوين هادشي مي عمري ما شفتك C'est une première. Non mais vrai. Ah ouais, c'est une première. Là, jamais. Elle sort pas facilement les compliments et les éloges. عمرني ما شفتها. Ça me va droit au cœur, ça me touche beaucoup. الله يبارك فيك انا كنهضر معاك كنحس قلبي كيضرب. اتونسيون انا حشومي بزاف لا باينه تبارك الله عليك ولكن في نفس الوقت وحنا نخليكم نمشيو يلا نمشيو يلا نرجعوا خليكم واحد شويه جالسين نتوما انا رشيد انا ساج ما سمع داك الشيء واحد الساعه ملي اختفيت على الساحه الفنيه انا في بالي دائما تالمون جو تام ولا الكونسير اللي درتي اللي كان هائل وبالنسبه لي تاريخي في الراي حتى بالنسبه لي حتى جيتي مع عساف زكا من باك ديال فضيل مع عساف هو اختيار ذكي جدا لان توليف اللي درتي وهذه الخلطه ما بين عساف من الشرق سي فري سي اناتوندو هادشي داكشي ما يمكن الا يعطيو واحد التيتر بحال هذا اللي غادي يداولوا بزاف الشباب وغادي يبغيوه وكنشوف بالمقابل ديال هاد الشهره اللي حققتيها وانت كنتي مازال صغير ما كانوش وسائل التواصل الاجتماعي اللي كيسهلوا بزاف على الفنان الانتشار يافي با انترنت اسمحي لي قطع moi je viens de la génération où il y avait pas d'internet كاسيطه راه هذا هنا فين كيبان النجاح وكتبان لا فورس ديالك في ديك الوقيته سورتو لان من غير انه ما كانوش وسائل التواصل الاجتماعي اللي كيسهلوا على الفنان الانتشار ما كانوش بزاف هذوك البرامج ديال اكتشاف المواهب حنا نخليكم نمشيو فهمتي غير طفي انت الكاميرات حنا نشوف الطرول تحت على ما تسالي وخلطوا لنا حنا دونك بالتالي هذيك الشهره تبارك الله يعني كانت مستحقه عن جداره واستحقاق لان كنشوفوا حنا المواهب الجديده
جديده اللي خرجوا. حنا البارح كانت معنا ابتسام تيسكات هي من خريجه ستار اكاديمي عندها الموهبه ديالها بيان سور دارت لي تيتر ديالها ولكن هي خريجه ستار اكاديمي لقات واحد القاعده جماهيريه واجده كملتها كتاليمونتيها مازال بالاغاني ديالها. شنو تبغي تقول لهاد الشباب هادو؟ Je te vois, tu exquis un sourire. شوف والله حاتم موراسكو انا بوزي كيستيون سيريو. مستمع انتم قلبوا زابيو اول مره نقول لكم زابيو مي زابيو خليهم جالسين طرونكي كيهضروا حنا غنمشيو نضربوا دوره فهمتيني 4 ساعه ونرجعوا عاوتاني. عمري ما شفت بحال هكذا عمري شفتي بحال هكذا عمري ما شفت بحال هكذا. Elle a pris au sérieux un truc super qu'elle a dit qu'est-ce que je pense du social media et de la nouvelle génération qui est arrivée au niveau de Shohra, très important. C'est vrai que je vais pas dire El Qawa Taïba parce qu'ils se battent différemment, mais c'est vrai que nous à l'époque il y avait quoi 5 chaînes 6 chaînes de radio en France. Il y avait pas internet, c'est vrai. Donc c'était comme on disait au début de l'interview, c'était quelque chose. Tu devais passer par des situations à petit à khatar. Il y avait même pas le dictaphone. Avant j'avais un gros dictaphone. Maintenant sur le smartphone, il y avait c'est un truc de dingue. Tu peux ça me parle pas comme ça, on dirait un vieux qui a à l'époque c'est alors ça il a تبارك الله عليك ولدي والله الا بك التليفون هذا. لا سي فري j'ai 39. نقصي tu as 39 ou 40 39 bon ça va 78 ما بيناش. Mais tu vas pas faire une grève de cheveux. Tu vas pas faire une grève de cheveux. En fait, la vérité, je commence à devenir un petit peu qara, c'est vrai. On m'a proposé de le faire et j'ai pas voulu le faire. C'est vrai. J'ai dit je reste comme ça. Ah ouais. Parce qu'on a l'habitude de me voir. Voilà. À l'époque, tu te rappelles la coupe avec les petits cheveux devant là comme ça. Écoute, t'es en plein comeback là, fais pas ça. Tu peux foirer toute la stratégie marketing là. Mais mon frère Hakim et mon petit frère Abdrani, qui sont derrière moi tout le temps, et il me dit un chanteur d'amour ne peut pas être qara. C'est vrai que Goûte la si. Tu sais c'est qui? Phil Collins. Ah ouais. C'est vrai. Il est qara. Tu vois. Eros Ramazzotti. Il est pas qara. Eros Ramazzotti, voilà, je le kiffe ce chanteur. Mohamed Abdelwahab. Bien sûr. Ouais. Tu vois. Elle est partie dans le classique. عزلها بزاف غادي كاين الناس بغاو يهضروا معاك مازال كاين بزاف ناس بغاو يهضروا معاك دوزوك الناس يهضروا معاك غادي d'avoir des tournées quelqu'un qui aime الطرب الفن كلاسيك sur la musique populaire comme le rail. انا ما عمري انا شفتك كضرب بحال هكذا ولا كضرب مع شي واحد بحال هكذا جامي. الله يحفظك زعما وانا يا راني شحال صدمتني لميا صدمتني انا في شوال. Je vais te produire. سي فري والله الا عندك الصوت. الوغ صراحه واحد القضيه انا كنتسنى غير رضوان يرجع باش تكون تجي انت معاه ولا انت باش نسولو زعما واش حيت دابا انا من قوه ما كنتعايش مع المغنيين كنعرف بديت كنفهم فهمتيني التكنيك الغناء هذا الصوت المسائل. جو بونس بوكو. وامي ديك النهار كنت جالس مع امي. تو ترو موديست. كنت جالس مع امي داك الشيء كنهضروا من هذاك الشيء. انت عرفتي راه دابا وقع لك بحال كولومبو. مع فام دابا انت امي فوقاش نشوفوها. مرحبا اخويا جيت تغدا مرحبا الله فوق بغيتها كاينه موجوده اخويا. بغيت نعيطوا لها شنو تغداو اليوم؟ اليوم عندك فين تغدا اليوم؟ هو الزاني. لا بصح عندك فين تغدا اليوم؟ نو مي مرحبا مشيت تغدا معايا في الدار. مرحبا. بون انا امي كتقول لي جيب معاك اللي بغيتي تغدا في الدار غير حاجه وحده كتقول لي علمني قبل. وي بيان سور. انا با ترو انا امي ما عندهاش مع المفاجات فهمتي ما كتحملش المفاجات فوالا. انا عيطت لها نسولها الا كان شي شنو دايره في غدا اليوم لي سيريو جو تو جور الله يحفظك. وي شنو دايره الغدا اليوم شوف الا كانت دايره شي حاجه الغدا. وي انتم شوف انتم نمر امي ديروها في السطور خليوها تماك ديما باسكو حيت مره كنعيط لها دوك حفظوها شكون حافظينها نورمال ما دير امي. Elle t'appelle vraiment ta maman. معلومه كنعيط لها. Peut-être elle fait quelque chose. راه كتسمعنا دابا في اخبارك الا اون ستريس كنعتذر. لا ما تعتذريش غادي نهضر معاك. سمعاتك دابا راه سمعتي دابا كتسمع دابا هادشي كدير مشات كتحلق فهمتي باش روح كنت تحت هذيك النهار راه فاش كنعيط في التليفون ما كنشوفوكش فهمتي دابا كتحلق دابا باش تهضر معاه. انت كتاكل كلشي انت ياك؟ كلشي تاكل كلشي. مرحبا. دابا غير كانت خارجه. حبيبي. هيا امي اخبارك امي؟
لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ الحمد لله. كتصنتي ليا؟ هي معلوم كتصنت. وانا كتصنتي واخا. اش دايره الغدا اليوم؟ داير اللوبيا. اللوبيا. تاكل لوبيا؟ السلام عليكم الحاجه سي فودال على باغي. ما كنسمعكش مزيان حيت انت انا مضيعت لها البورطابل. تهضر معاك دوزها كهضر معاها تهضر معاها. السلام عليكم الحاجه سي فودال على باغي الشاب فوديل. عليكم السلام ودي لاباس عليك؟ الحمد لله الله يبارك فيك. صحه لاباس؟ والله لا بخير في هذه الساعه الحمد لله. هذا اللي سمعناك. ميرسي بوكو سي جونتي. الله يحفظك. يا ربي امين. الله يخليك لينا. امين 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 امين. الله يحفظك ولدي الله يعاونك غبرتي علينا بزاف. اغبرت مي راجع دابا صافي انا عندي نوفيل شانسون ان شاء الله راجع الجمهور ديالي ان شاء الله. ان شاء الله والله يعاونك ولدي الله يعاونك. امين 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 سي جونتي. دابا شنو تغداو ولا ما جيتش تغداو دابا؟ صافي نجي تاكلوا بيا؟ شي حاجه. لا سي فري انا بغيت نغمس انا. بغيتي اللوبيا؟ عزيز عليا التغميسه. صافي واخا اللوبيا غادي نجيب معايا شي حاجه انا نزيدوها واخا امي صافي واخا دوك اللوبيا امي عاود بسلامه احبك يا امي بسلامه عليك يا امي بسلامه شكرا يا امي شكرا امي الله يحفظها لك. وانا دبرت لك على الغدا. En plus اللوبيا attention. Là j'ai appris un truc, il fallait avoir zafran dans l'ongle droit. Ah ouais. Le pouce. Ah bah c'est une technique. Quand tu as une technique, quand tu prends la khobza et tu rammes, donc il faut les 3 doigts. Ouais. Et donc un vrai Marocain doit avoir zafran. Ah ouais. صفوريه في الصباح. غادي نشربوا هذا التكنيك اليوم حنا ما نديروش. شو ان فري و ان فو. اه سي بجد بزاف انت ياك واخا غادي نشربوا هذا الفرق. تي با سيلا. ما كنتش كن اي افيك ان كاس داتاي. فوالا عندك مع الحار انت؟ الحار شويه ماشي بزاف. تيك لي شونتور نورمالمون سي با بون الحار كاوكا وكل شيء. الحار الزريعه هذاك الشيء مزيان داك الشيء حيت كاين ان انترينمون الزريعه لا سيت ايتي ا تطوان. تونترينمون الزريعه والله العظيم كلاك وليت كتلقى وحده. Ouais, au début j'apprenais avec les deux mains. Là, J'étais 1 heure pour la zerri'a. Maintenant j'ai fait clac clac. حنا كبرنا كاملين بحال نقار خشب ما كاينش. السلام عليكم مول الزريعه. بون لافير اللوبيا خرمزاتني انا كاع. تشوف واش تاكومباني هذا. لا واك عارف هاد دوزه الجزائر تاخذ شي الكفته غادي تصير. الله يحفظك. اتونسيون الناس غيتبعوا هادشي في لي ريزو سوسيو. دابا قلت لي ريزو سوسيو على ليبوك بديتي انت هادشي ما كانش يعني كنا نقدروا سلاته فهمتي نديروا ديك اللعبه ديال غنمشيو نتغداو ما نتغداوش بسلامه نسلم عليك الله يعاون خويا ما كاين لا مويله والو خويا بعد لي مويله ولا شي ما مويله دابا اوني اوبليجي خصك تمشي تتغدى معايا دوك مرحبا خويا مرحبا غادي نهضروا على الكلمات ديال الاغنيه ديال مع عساف. يا نوراني يلي نعشق في الاجواء وخصنا نتكلموا على الكلمات. الكلمات ونديروها فيها الصرايف من بعد واخا فوديل. يا نوراني يلي نعيشك في لاجوا فريمون طافي راه تكون حسنا فيك موا. يا نوراني نعيشك الغرام والهوا فريمون طافي راه تكون احسن افيك موا. سي فاسيل وياه تلقاي من غيري انا مي ديفيسيل وياه يبغيك كيف نبغيك انا. حي عليا. وي واعر حيت تسمع كلمات مزيان. وعاد نوصل واحد لابارتي مهمه جدا. شنو اوعر ما درتي انت بارامور؟ انت اول حاجه درتيها بارامور من خوت بغيتي كتبغي شي واحد بارامور ماما. وي جي لا موديستي شريت لها واحد الدار. يا سلام. فين جافي 18 ans en France. مانيفيك دار زوينه وداكشي. لو بير كو جي في سي سا. وي سي تري بيان سي جينيال. الله يرضي عليك. باسكو حنا اون ايت اون فامي تري موديست. واخا مزيان اخويا مزيان الله يرضي عليك مزيان. وانا على ودك وياه ما نبقاش سيليباتير. انت سيليباتير؟ نو دابا ماشي سيليباتير. دوبي 2 jours نو 2 jours. وي ويلي والله العظيم يومين يعني يومين كنتي سيليباتير. غيبقى فيها الحال. نو بقى فيها الحال. لم يبقى فيها الحال. ما شتيتهاش لم يبقى فيها الحال. شفتها كدير non الحمد لله يا ربي جي باسي دومون لا سيليباتير ماشي سيليباتير. جي باسي دومون العدول سيليباتير. je t'ai dit non tu vois pas. لا عندك الخاتم. وي لو تجوشي هاد يومين لو بصح فوديل بصح شتي هذيك واش بصح صافي راه قلت لك صافي اوكي. ابلي الصويري او با ما عرفتش اخويا العماريه وغتغني في العز ديالك انت يا فابور ولا غتخلص راسك ما نبقاش سيليباتير وياه نموت عليك وياه الا فولي
son commentaire. Son commentaire. Alors, نشرح لك هذا الشيء هذه الكلمه ديال المرضي que j'adore, j'imagine qu'il nous écoute, تبارك الله عليك. Ouais, c'est مرضي. C'est un tétouané et c'est on l'appelait Rani parce qu'on a fait une version en fait un concept rail. Ouais. وهذه الكلمات c'est très rail. J'imagine un Marocain qui a écrit les paroles rail. Et le concept c'était ça. Rani نعيشك الغرام. Alors c'était quoi الكلمه pardon اسمح لي j'ai perdu le fil. وصلنا وانا على ودك وياه ما نبقاش سيليباتير. ما نبقاش سيليباتير. Dans le rail, il y a toujours le mot célibataire. On a choisi des mots comme ça clés. اللي خاصهم يكونوا la souffrance, souffrite, بزاف في الراي كاين souffrite, célibataire. Voilà, en fait c'est une chanson concept. Très bien. Tu penses que j'ai bien très bien. Je suis le concept. Voilà, c'est pour ça. من بعد غنيتو حسبي لي زامورو. حاسب انت لي زاموروز. وي. شحال لي زاموروز؟ شحال لي زاموروز اللي كانت عندي انا؟ premier mariage et le deuxième mariage. زعما من premier mariage deuxième mariage والو وقبل premier mariage والو. La vérité non. C'est dur d'aimer de. Donc tu تهضر على les ex. Les ex. Non pas ماشي بزاف. بغيتي 16 عام وكاع 16 عام ستار. Il y a eu des conquêtes mais j'étais sérieux, mon fils il a 15 ans. Ouais. 15 عام. يعني شنو؟ Donc ça veut dire moi je me suis marié jeune. Ouais. Oui, c'est vrai. Voilà, après il y a eu 5 ans d'absence. Dans le mariage aussi. Oui. 5 ans de OK, 5 ans de 5 ans d'absence mais sage. Pas vraiment de conquête زعما اللي. Tu sais moi je suis un petit peu difficile hein. Alors justement pour donner mon cœur. C'est vrai? Ben oui. C'est quoi la première qualité importante السيده اللي غادي تبغيها؟ Mais d'abord on va pas se mentir, تنشوفوا الفورما. Physique, non mais c'est vrai, la première attirance c'est le format. T'as déjà pris un Hezza. Qu'est-ce que vous avez mis sur l'air là dans les studios de Hit Radio là? بحال شي مبوط بحال شي سكران. D'ailleurs le café on l'a pas ramené. Tu m'as proposé un café. C'est vrai que القهوة. والله العظيم الماء واخا عليك. واخا حسبي لي زامورا اللي دازوا في ليستوار وياه غتحسي اللي حسوه من اول ليله ونهار. هذا سيت شانسون كونسيبت اللي قلت لك l'histoire des deux. Je t'ai coupé قطعتك وقيله. كاين مشكله لا باي. C'était une concurrence positive. Très bien. ماشي donc à qui va l'emporter. Tu as vu le clip à la fin. Juste كيرنيو على البنت. Voilà, juste كيرنيو على البنت et à la fin je crois que c'est SF qui l'a emporté. Ouais, c'est ça. Voilà. Mais genre que le meilleur gagne quoi, tu vois, c'est fair play quoi. Très bien. الوعره وانا قلتي فريمون طان في راه تكون احسن واعره فريمون طان في واعره راه تكون احسن افيك موا الا قلتي واه احلامك تولي رياليتي غنخليك والله ستار تباني في اي تي. اي تي ليميسيون اي تي هذه عمركم ما عرفتوا هذه في اي تي ليميسيون اي تي بالعربي اي تي امريكان اي تي مارجانيزا عمركم ما فهمتوها. Au début, quand le mardi il a écrit, je dis mais c'est quoi E.T. Je pensais à E.T. moi. Ah ouais, extraterrestre. Maison extraterrestre. Maison. Oh, et non, en fait, effectivement, واحد البرنامج في MBC. E.T. بالعربية. E.T. بالعربية. C'est une émission de stars. Mais après. انت تجينا c'est كانت امريكان كانت ça. Très bien. على ودك وياه après c'est les mêmes paroles. أغنية واعرة خويا صفقات على فوديل. On va dire faire son live, mais d'abord chouïa. C'est il y a Redouane. Ouais. Et il y a aussi Kamikaze, un Kazaoui, un jeune Kazaoui là qui démarre, qui va vraiment être une bombe atomique. Il لحن. Ah ouais. Un jeune, il a 25 ans, Mehdi. Kamikaze. عقلوا عاد السمية هذه. تقع لها سالات. عادي parce qu'il y a toute une équipe. Nadir, il a vraiment des gens formidables qui l'entourent. Et voilà, et avec mon petit frère Abdelrani qui nous écoute. D'ailleurs, il t'aime beaucoup. Moi aussi, أخويا. chaque fois que فخم نتلاقاو. سلام للجميع، سلام كاع l'équipe كاملة أخويا. برافو فوديل.
فضيل بون غير ترجع عندنا اوكي تشوف القهوه ديالنا الله يحفظك دابا حنا ما بغيناش نجيب لك قهوه حيت عرفناك فهمتي حيت داكشي درنا لك القهوه غتفيقك وغتقول لك اش كندير انا خليوني نمشي معنا اجي ونخليكم نديروا فيغسون لايف دابا شويه ديال الراني يا نوراني يلي نعشق في الاجواء من اقل من دقيقه صافي تكون احسن بك ما كيف ما عساف ما كاينش انا اللي غندير عساف اليوم خليكم معنا لا فيغسون لايف ديال الراني غترجع معنا قريب ان شاء الله على قبل اول نايت اول داي اوكي تبارك الله عليك اول داي اخويا ميرسي بوكو فوديل الله يحفظك غادي ندير انا وعساف وي عساف السلام عليكم اخويا هضرتي معاه انت تلاقيتي معاه بيان سور تلاقيتي معاه تكلمت معاه on est devenu pote طريف هذاك الدري bien sûr il est très gentil il est carré il me rappelle tu te rappelles de Bobby Wing dans Dallas عقل bon Faudel t'es en plein comeback elle ne ressort plus ses souvenirs الله يحفظك ما تبقاش تجبد هادشي فهمتيني جبد شي حاجه لي زيكسبير جبد مادمان جبد كيم اوف ترونز فهمتيني شي حاجه بحال هكذا tu nous sors des trucs de Dallas de je sais pas quoi comment il s'appelle le nouveau كولومبو تاع كولومبو تا هو نسى كولومبو mentaliste voilà mentaliste ok mentaliste نهضر très attention à son look à son style et tout il est vraiment beau gosse les filles elles adorent les filles donc بحال مومو هكا دونك جيتي il lui tourner le clip عرفتي les fans qu'il a c'est un truc de dingue c'est vrai tu regardes son Insta et tout c'est fou mais c'est fait مؤدب واعر مؤدب il aime le Maroc et il est très content d'avoir fait ça et alhamdoulilah très bien je lui souhaite سلام العساف اخويا عساف سامثلك في هذا اللايف دابا في هذا اللايف ساحاول ان امثلك ما غاديش نغني غندير غير اللبس صافي غير الليبسينغ ولا غندير الليبسينغ واخا يلا سبحان الله فوديل donc on va chanter là c'est ça toi tu vas chanter moi je vais faire de lip-sync moi si je chante non tu vois il y aura un problème tu vois je vais avoir Platinum Records sur le dos تايمر يا نوراني يلي نعيشك في الاجواء ايوه فريمون تافي راه تكون احسن بك يا نوراني نعيشك الغرام والهوى فريمون تافي راه تكون احسن بك ايوه رضوان سيلويا تلقاي من غيري انا مي ديفيسيل ويا يبغيك كيف نبغيك انا وياه وانا على ودك ويا برافو عليك برافو عليك حسبي لي زامورو يلي دازو في ليستوار وياه غتحسي اللي حسوه من اول ليله ونهار حي برافو عليك بابو غتحسي اللي حسوه من اول ليله ونهار يا معايا كاع يا نوراني نعيش في الاجواء يا فريمون صافي راه تكون احسن بك ما يا نوراني نعيشك الغرام والهوى يا فريمون صافي راه تكون احسن بك ما ايوه الله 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 غنخليك والله اسطار تباني في ايتي على ودك ويا راني نقد نخسر عمري وما نخسرك ويا راكي بدم التجري ويا حسبي لي زامورو يلي دازو في ليستوار ويا لا تحس اللي حسو من اول الليله ونهار
بي لي زامورو يلي دازو في ليستوار بتحسي اللي حسه من اول ليله ونهار يا نوراني يا اللي نعيشك في الاجواء يا فريمون صافي راه تكون احسن فيك موا انا يا نوراني نعيشك الغرام والهوى يا فريمون صافي راه تكون احسن فيك موا ايوا هكا ايوا ايوا احي ايوا مامو يا ليلي فريمون طافي الله يحفظك فوديل شكرا فوديل الله يحفظك الجميع.